Central ni bawete weni ya kiama ba Linda Mwananchi batongeretwe ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, baria beririe kuriunga Meru ntuku ya Jumapili. Kaitino kau ni bauritie Kawira Mwangaza uria ukathiatana na musafara yu kwaitie yo atongeria ba Meru baria bathuri na kura. Kiri rwari rwawe ntuku iu ya Jumapili, ni bonanitie kwirwa kwoo ni ndiunga ii ya Sifuna, bakiuga kinya ni mutongeria bari na witikio na utongeria bwawe. Duncan Mwathi aina cio nkuruki. Imwe ya mbeo mbithi kuuma Igembe ria gatigati ibagwete ugeni mutongeria wa timu ya Linda Mwananchi Edwin Sifuna ntereshi Igembe ntugu ya Jumapili tariki 30 mweri uyu. Batwate kwa Sifuna itumukaribisha Igembe Central piu, ontu i munene wetu na itumwendete. Na Sifuna tumwendete, na ya maendeleo yetu ya tukwenda twi vijana. Na nitukuua itukaritie Mheshimiwa Sifuna, na nitwendete Sifuna. So, ki baria bamuthiete, tafadhali, itukuua yontu Kawira akiaga kwendi sera, akiuga, "Ai, we utureterete Sifuna." Inya ukitha Kawira atiku no gi Sifuna akiya. Kana ni ati bukua? Wananchi power. Sifuna, mimi ndio huyo Sifuna. Mimi naunga Sifuna. Moja. Ayuthi bai barombete thiri aria bonekanite kumeneria mutongoria wa kiama kia UMP Kagwira Mwangaza kiri ndiunga ino, bakiuga amwe ya acore bake na anyanya bake ba ndeni nwigitwe bakiringithanua na gikuo gia Sniper, gintu kiria kibathuritie mono ntere ino cia Igembe. Na kwa hivyo, Bwana Sifuna akaibua no bwae yite Embe, nontu batu antu ba Embe itwendete peace, na tuketha tumukaribishite. Lakini atutuma ntumwa ii ki Kagwira Mwangaza na timu ewe, ugakwithirwa bwite kufuruga Igembe Central na ufuruga anene betu ba Igembe Central. Tutitiganiria mantu jau, twirinde kwaria anene betu. Lakini baba bangi ba nyuma eke ontu ba Kawira, tutina ngo abo twi bara. Ugaguthiri benchi cia Kawira ari. Kabisa. Na arie kando. Ii. Sifuna i munene wetu. Atumwonya tumwira batu, tuti tayari kucocewa gisiasa. Batu turi antu bakomaite na twi youth ikomaite. Mama Kawira Mwangaza, ya waku, nontu bwa kwithirwa batu tutina imani yawe, no tworwere mwana wetu Sniper. Ataorwere Sniper? Ana tworwere mwana wetu Sniper. Na aremerwa ni iti, itwamuthaniritie iti, araremwa ikio. Bakirikiria bariugi bakugwata mbaru Edwin Sifuna gutuika rais wa bathanthatu wa nthiguru ya Kenya, na bari na wirigiro bunene ukeigua akiraithiria macirai ma yuthi. Kwenda riu Sifuna akeya, tumumenye thi twina ikundi registered au KK, na twina ikundi twina maono ya wita na mbere, na itukuromba Bwana Sifuna riria akomba kwithirwa akiyembe, asupport ikundi kiu yetu, nontu ikundi kiu yetu itwakiambiririe, na ikia vijana bia Igembe Central, akira Ng'ondu ward. Vijana tutina ngugi cia kurita, twiria twi idle, hatuna kazi ya kufanya, tuko hivi, twina inya kaos, tutiona inya o tu support, lakini tukumenya Sifuna uku makaririkana vijana wengi. Nkiripotera Weru TV gicigo mbunge kia Igembe Central, mbitagwa Duncan Mwathi.